Hră pơgang gum djru ană plơi, tui hmâo wai lăng, wơ̆t hăng anŭn lĕ hră pơgang ia jrao, ƀôdah hră pơgang lŏn čar, sĭt yua anŭn tơlơi pơkă mơ̆ng kơnơ̆ng bruă hră pơgang lĕ djă pioh, tui či lu pơđuih či klă amăng črăn hơnăng hơdip. Pioh kơ ñu tui hmâo wai lăng tơdang pơdơi bruă, duăm rơwĕ, bruă anai ăt gum djru pơrŏ kơtraŏ kơ sang anŏ ăt hrup hăng lŏn čar tơdơi anai. Thâo kơ hrơi mă lĕ mơ̆ng boh troh ƀu hmâo lu đŏng săp samơ̆ hrăm brơi Mai Thanh ăt lĕ pioh lui sa črăn, kiăng kŏm pơkrem mŭt tơm hră pơgang lŏn čar tŭ mă pô, gum pơčrôh hră pơgang mă lĕ hmâo tiăng mơ̆ng đuaĭ mơ̆ng ngă công ty. Nơ̆ mă hră pơgang ƀu hmâo bruă ngă, lĕ anŭn mă trŭn lĕ rơngiă tơm blan kâo tiŏ tui hră pơgang tŭ mă pô. Kâo brơi gir kơtưn mơ̆ng tha ƀu hmâo bruă ngă lĕ hmâo prăk blan pioh tơm tha. Pơplih tơlơi thâo hluh mơ̆ng ană plơi, ƀu djơ̆ lĕ mơta bruă mơ̆ng hăng tañ, samơ̆ lu dră mơneč, jơnum, čeh pơjing hră pơgang lŏn čar čar Bắc Giang, tŭ mă jĕ giăm ană plơi, hăng gru rup, čroh pơhing, grup anet, lŏm pơtrŭt tơm mơnuih amăng grup, mŭt tơm hră pơgang tŭ mă pô. Črâo blang kơ ñu gah tơlơi tui mơ̆ng mŭt tơm hră pơgang lŏn čar, tơdơi anai kơ ñu tha prah hmâo prăk blan. Ngay người dân đến cơ quan bảo hiểm xã hội để hưởng bảo hiểm một lần, chúng ta làm tốt công tác tuyên truyền để người dân quay sang tham gia. Tơdang mơ̆ng ană plơi truh pơ kơnơ̆ng bruă hră pơgang lŏn čar, kiăng kơ rơkâo tŭ mă hră pơgang lŏn čar tŭ mă pô, ƀing mơi ngă klă bruă črâo blang kiăng ană plơi mŭt tơm hră pơgang lŏn čar tŭ mă pô. Anai lĕ dră mơneč kiăng ană plơi ƀu hmâo mă hră pơgang sa bơt mă hmâo tŭ gum djru. Hlâo adih pơmĭn lĕ mă hră pơgang lŏn čar hơbơt, samơ̆ anai Mai Ngơn pơmsĭt lĕ pơčuaih hăng lĕ pơčrôh tiŏ tui. Có ý định là định rút bảo hiểm xã hội một lần để về trang trải, nhưng mà khi được nghe tuyên Hlâo adih pơmĭn lĕ mă hră pơgang lŏn čar hơbơt, kiăng kơ wih brơi tơlơi hơdip, samơ̆ mơ̆ng hmư̆ črâo pơblang lĕ kâo lĕ gah tơm dră gum djru rơnuh pơčrôh kâo pơmsĭt mŭt tơm hră pơgang lŏn čar tŭ mă pô kiăng tơdơi anai tha hmâo prăk blan. Tơlơi pơđĭ hrơi ƀut mơ̆ng dră gum djru djơ̆ klă anŭn sĭt lĕ tơlơi pơkă mơ̆ dră kơđi phiăn hră pơgang lŏn čar, pơplih pơkrăp pra pơkơjăp kiăng tlaih kơ ngă tơnap hăng gum djru ană plơi hmâo dơ̆ng tơlơi tŭ đă dră gum djru rơnăm mơak tơlơi hơdip lŏn čar mơ̆ng đảng kơnuk kơna.